Sam de te kha guai. English ne sa ro. English ne speaking. English ne speaking. Sam de te kha lim ngau kia. We are Indian penny worth taking. Penny worth. We are plucking penny worth. Later on, we are going to make a big pickle. Chutney. Wow, interesting. Krai ne, krai de la de le. Karin sak tu. Karin phai le mo. Ve. Ahoi. Nang le ya tita pata lu ma ke. Tita pata. Small tem. Small. Cherry tomato, cherry tomato. Cherry tomato. Cherry tomato. This is called cherry tomato. Yes. Kedei i bei ge. Are, tei sang kuram di ni. Karai ne tam party. পাৰ হৈছে। অ, cake কাটিবলৈ লাগিব। কাটিবলৈ time আহি আছে। Cleaning started. Cleaning started. Tight. Wonderful. Yes. Tera ba item sia wei. Te sau ta di e dau a. Amos really working hard. She is really working hard, guys. Hello. Karin to cham ze lu a. Hi, hi. Let's start cleaning. Kila zang ma kan zam gi na te te kam de la ka. Lu ma ga. Ses hui brai nam di na ku. Na point ha be. Kharai ne tam party. Pennywort. Cleaning, cutting tomato. Chopping. Yeah. Wow. Not cutting, chopping. Nice. Chopping? No cutting, chopping. Chopping. Adau le and peisi cleaning pennywort. Room ye, wow. Tei ya bau da. Wow, tei ra bau. Wow. And here egg. Nrui bum. Amos bum. Amos gu park la mai ne ka, right now we are in Amos Park. This is Amos Park. We are here in Amos Park now. चटनी खाना जाता है। ये है। What is this? Lettuce. Yes. Room kamare mang nai go. Kum kono we we. Dau le i le. Te chu di ma. Eating started. Unique scissor. Yesami, yesami rang yellow, rang yellow. Rang yellow. Ikiana gu le rang yellow, yai, yai, ning dau la le, ning dau la le, yai, kharai ne, yai, ning dau la la chi, hey, ning dau la la, kharai ne. Wa. Chuai le, yo, hui ma te ma, ketum gum da ga. Ketum le kharai na te ma lo lo. Alung a te siap za la ni. Te chi gu ne, te le te chi, te le te chi gu. Uzi ma ta te ma ni, ta le pi nam zo ni. Chupa ma ta te ngiam lo me. Uzi cho tu ne na tu lo. Pela le na ma le ha te ma kai. Pela le na me me si ne. Ani guai te. Tei bi nia la ni. Adau ndai gum ten chi a. Para, sai ram nu lam mai. Tei pedak kai lu ma. Wai ne, parwai la. Wa, mix te su di ma. Kenei dau lang le li che ye. Ali kene ka le che ko so, di ko kene le. Chilim chi te ta ko next time. Amos nang ki pang lo chilim chi te. Nrui bum pang mo. Nrui bum pang sang la ni. Iya. Nrui bum ka le che da. Nrui bum pang kuris sa se. Ala kenei, ala kenei ma ni. Organic te lei go. Tu utu mai ka te aru. Tei si. Naga. Tei sang dang. Choi broi da. Choi ne broi, tei dang. Lai da. Tei da ga. Choi broi da. Tei mi te sia. Tan. Muza rai na. Amos, kaisa hai chutney? ठीक है, ठीक है, tei mare. Tei, tei, tei i da. Wah. Te chu da, ile ya banti ba mang na ne ti mi. Tei de ma. Tei ma lu le wang. Fry te ne ma. De fry te wo. Deep fry, boil. Hoi. Pickle le ma da. Partner ba mi de. Wow! Partner kena be dai mi de. Wow! Aya. Wow! Cook na rai tu ba mui lei ni. Cook party, wow. Tei lui da he. Wow. Hey.